بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан имамасда нахъвихьиналъе ругел шартӀазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, имам яги имамасда нахъвихьарав чи, гьезул кӀиязулго цояв жив машкӀидалда вугонанани, цояв машкӀидалдаса къватӀивхун вугонани, шартӀ бугин абун, условия бугин абун, имамасда нахъвихьин бегьизе ккананани, манзил гӀагараб букӀингун цадахъ, ай 300 натӀ гӀагар-шагардаго букӀингун цадахъ, гьебги шартӀ буго. Элде тӀаде шартӀ бугин абун нехеца цӀалана, гъов имамасдаги имамасда нахъвихьарав чиясдаги гьоркьоб имамасде аскӀове вихьин нахъе чӀвалеб яги имам вихьи нахъе чӀвалеб гьединаб пардав букӀине бегьуларин абун, яги гъо пардав батананани, гъо пардавалда каратӀ батанани, гъо пардавалда дандбитӀун чӀезе шартӀ бугин абун нехеца цӀалана имамасда нахърихьаразул цояв. Дов каратӀалда дандбитӀун имам жинда вихьизе вукӀине гъодинан пардав бугонанани, гъо пардавалда каратӀги бугонани, имамасда нахъвихьарал чагӀазул цояв гъова чӀезе шартӀ бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб пардав батананани, жинца нахъе чӀвалев имам вугеб бакӀалде жив иналдаса, гордоялда рехьон мисалалъе босун, яги имам вихьи нахъе чӀвалеб пардав бугонанани, къараб нуцӀалда рехьон, жиндир гъоб рахалеб жо рахачӀонаниги гъоб нуцӀаялъул, гьебмахалъ нахъвихьин бегьуларин абун, щегорехи гъоб нуцӀа рахан букӀиналдалъун гъолъ имам вихьи нахъе чӀвалеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда имамасдаги имамасда нахъвихьарав чиясдаги гьоркьоб пардав беччан бугонанани, яги гъоб пардавалда каратӀ букӀун гъова чи чӀечӀонанани имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв, гьебмахалъги нахъвихьин бегьуларин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وإذا وقف واحد من المأمومين حذاء المنفذ حتى يرى الإمام. Гьанже имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв жив чӀананани, гъоб имамасдаги имамасда нахърихьарал чагӀазда гьоркьоб пардав букӀун, амма гъоб пардавалда каратӀги бугонани, гъоб каратӀалда дандбитӀун имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв жив чӀананани, жинда имам вихьизехье гӀоло, имам вихьизе вукӀине, أو بعض من معه في بنائه، فحينئذ تصح صلاة من بالمكان الآخر تبعا لهذا المشاهد، فهو في حقهم كالإمام. Яги гъов имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв жив гъоб каратӀалда дандбитӀун чӀананани, жинда имамгун цадахъ ругел чагӀазул цояв вихьизе вукӀине, имам вугеб бараб бакӀалда жанив ругел чагӀазул цояв жинда вихьизе вукӀине. Гъодинан чӀараб мехалъ гьаб кӀиябго масъалалда, ай, имам вихьизехье гӀоло пардавалда бугеб каратӀалда имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв чӀананани, яги имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв жинда вихьизехье гӀоло гъоб каратӀалда дандбитӀун чӀанани, гьебмахалъ гьагъаб цоги бакӀалда бугел имамасда нахърихьарал чагӀазул как бегьулела гьав жинда имам вихьулев, яги имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв жинда вихьулев гьасда нахърихьун. Ай, дун вугонанани пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун чӀун имам дида вихьизе, яги имамасда нахърихьарал чагӀазул цояв дида вихьизе вукӀине, гьебмахалъ гьаб бакӀалда бугеб, ай, гьаниб пардав бахун гьанихун ругел чагӀазул как бегьулела дида нахърихьун, ай, дун доб каратӀалда дандбитӀун вугев чиясда нахърихьун, гъозулги как бегьулела. Щегорехи, гъо пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун вугев чи дун вугела, гьагъал гьабци бакӀалда ругел, ай, пардавалда нахъа дида нахъа ругел чагӀазул хӀакъалъулъ дун гъозие имам гӀадинав чи вугила, эхиялъул гъозул как бегьулила. حتى لا يجوز التقدم عليه في الموقف والإحرام. Жеги-жеги гъов каратӀалда дандбитӀун вугев имамасда нахъвихьарав чиясдаса гьанихун ругел чагӀи, ай, гъосда гъоса нахърихьун, гъов вугеб бакӀалда гьанирхун пардавалда нахъа гьанирхун ругел чагӀазул хӀакъалъулъ гъозие бегьуларила гьав, гъов каратӀалда дандбитӀун вугев имамасда нахъвихьарав чиясдаса жал чӀолеб бакӀалда цере ккезеги бегьуларила, гьединго как бухьунаго гъосаса как бухьиналъулъ цере ккезеги бегьуларила. Щай гъов гъозул хӀакъалъулъ имам гӀадинав чи вукӀиналъе гӀоло, ай, гъосул эгъеялдаса азул эгъе как балеб бакӀалъулъ цебе ккезеги бегьуларила, гъосаса цебе гьал пардав бахун гьанирхун хьидал ругел. Азе гъов имам гӀадинав чи хьидал кколев эхие гӀоло, гъол пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун вугев чиясаса цере ккезеги бегьуларо чӀараб бакӀалдаги, гьединго как бухьиналъулъги цере ккезе бегьуларила. ولا بأس بالتقدم عليه في الأفعال. Амма гъов каратӀалда дандбитӀун чӀун вугев имамасда нахъвихьарав чиясаса гьарулел пишабазулъ цере ккеялъулъ къварилъи букӀунарил, амма гъосаса цере ккезе бегьуларил гьал пардав бахун гьанирхун ругел имамасда нахърихьарал чагӀи, гъов каратӀалда дандбитӀун вугев имамасда нахъвихьарав чиясаса цере ккезе бегьуларо гъол чӀараб бакӀалъулъги, гьединго как бухьиналъулъги. Амма гьарулел пишаялъулъ рукугӀалда ин букӀа гъоб, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀунчӀеялъулъ букӀа гъоб, гъолъулъ цере кканани къварилъи букӀунарила. ولا يضرهم بطلان صلاته بعد إحرامهم على الأوجه. Гъол пардав бахун гьанирхун ругел имамасда нахърихьарал чагӀазе зарал гьабуларила, как холарила, гьагъав пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун чӀун вугев чиясул как батӀуллъанин абун, хванин абун зарал гьабуларила, амма гьал пардав бахун гьанирхун ругел чагӀаца как бухьун хадусан гъосул как батӀуллъанани, аз как бухьинан цебе гъосул как батӀуллъанани, гьеб мехалъ зарал гьабулела, амма аз как бухьун хадусан гъов пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун чӀун вугев чиясул как батӀуллъанани, аз как бухьун хадуб гьелъ зарал гьабуларила. Бергьинабураб рагӀиялда рекъон. كرد الريح الباب أثناءها لأنه يغتفر في الدوام ما لا يغتفر في الابتداء. Гъоб нуцӀаялъ, нуцӀа рагьун букӀана, гьанирхун рукӀана нуцӀа бахун имамасда нахърихьарал чагӀи, аз нуцӀа рагьун тун букӀана. Хадусан как бакьулъ, как балаго, гьуриялъ нуцӀа къанахъа зарал гьабулареб гӀадинан, гьагъаб масъалалдаги зарал гьабуларила, ай, доб пардавалда бугеб каратӀалда дандбитӀун чӀарав чиясул гьал гьанирхун ругел чагӀаца как бухьун хадусан гъосул как батӀуллъанани зарал гьабуларила, гъоб гьуриялъ как бакьулъ нуцӀа къаялда рехьон гьелъ зарал гьабулареб гӀадинан. Щегорехи, даимго, ай какида жаниб тӀаса лъугьун толела, какил байбихьуда тӀаса лъугьун толареб жо. Гъоб бугела какида, как балаго жаниб уже как бакьулъ нуцӀа къанила гьуриялъ, гьеб мехалъ тӀаса лъугьун толела. Амма как байбихьилалда цебе нуцӀа гьуриялъ къананани, гъоб уже беччан толарел гьелъ, как байбихьилалда цебе гъодинаб жо кканани, гъоб беччан толаро, как батӀуллъула, гъодинаб как бухьанани. Амма какида жанибго букӀун, цинги гъодинаб жо ккананани, гьуриялъ гъоб нуцӀа къананани, гъоб беччан толел. فرع: لو وقف أحدهما في علو والآخر في سفل اشترط عدم الحيلولة. Нехеца гьаб сагӀат цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Гьеб масъалаги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Имам яги имамасда нахъвихьарав чи жив чӀананани борхатаб бакӀалда, гьанже цогидав имам яги имамасда нахъвихьарав чи жив чӀананани борхатаб гореб гъоркьияб рахъалда, ай цояв машкӀидалъул мисалалъе босун тӀасияб рахъалда чӀолев вуго, цояв гъоркьияб рахъалда чӀолев вуго. Гьеб мехалъ шартӀ буго нахъвихьин бегьизе ккананани, гъов имамасдаги, гъов имамасда нахъвихьарав чиясдаги гьоркьоб пардав букӀине бегьуларила. Пардав букӀункӀутӀи бугела шартӀ. لا محاذاة قدم الأعلى رأس الأسفل وإن كان في غير مسجد على ما دل عليه كلام الروضة وأصلها والمجموع. Нехеца абуна, имам яги имамасда нахъвихьарав чи, гьезул кӀиязулго цояв тӀад вугонани борхатаб бакӀалда, цогидав гъоркье хун вугонани, шартӀ бугин абун, гьел кӀияздаго гьоркьоб парда букӀункӀутӀи. Амма шартӀ гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀаде хун вугев чиясул хӀетӀе данде битӀизе кколарила гъоркь вугев имам ватананиги, имамасда нахъвилълъарав чи ватананиги, гъосул бетӀералда данде битӀун букӀине кколарила гъосул хӀатӀал. Мисалалъе босун, дун второй этажалда вугонанани, имам гъоркье хун вугонани первый этажалда, дир хӀатӀаз имамасул бетӀералда данде битӀи гьабизе кколарила, гьеб шартӀ гьечӀила. ШартӀ бугила дидаги гъосдаги гьоркьоб пардав букӀункӀутӀи, ниж цоцазда рихьулареб. Жив кӀиявго ватананигицин, имамги гьединго имамасда нахъвилълъарав чи, жив кӀиявго машкӀид гореб цогидаб бакӀалда как балев ватананигицин, шартӀ гьечӀо, цояв тӀад вугонани, цояв гъоркь вугонани, тӀад вугеясул хӀатӀаца гъоркь вугеясул бетӀералде данде битӀи гьабизе шартӀ гьечӀо, жал кӀиялго машкӀид гореб цогидаб бакӀалда ругонанигицин. Гьединан шартӀ гьечӀин абун тӀоритӀел гьабураб гӀадинанила ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъул каламалъги, гьединго гьеб Равдат абулеб тӀехьалъул аслуялъ, ай нехер мазгьабалъул гӀалимчи кӀудияв РафигӀи жинде абулев гьесул тӀехь, жинде Ал-ГӀазиз абулеб, гьеле гьеб тӀехьалъги жинде тӀоритӀел гьабураб гӀадинан, гьединго ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьалъул каламалъги тӀоритӀел гьабураб гӀадинан, гъов цояв борхатаб бакӀалда вугонани, цогидав гъоркьияб рахъалда вугонани, тӀаде хун вугев чиясул хӀатӀаца гъоркье хун вугесул бетӀералде дандбитӀи гьабизе шартӀ гьечӀин абун гьединан тӀоритӀел гьабураб гӀадинанила. خلافا لجمع متأخرين, амма нахъе рахъарал, нахъе рачӀарал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абулеб буго, гъол имамги, гьединго имамасда нахъвилълъарав чиги, жал кӀиялго машкӀид гореб цогидаб бакӀалда гъодинан цояв гъоркьехун, цояв тӀадехун ватананани, гьеб мехалъ шартӀ бугин абулеб буго, тӀадехун вугев чиясул хӀатӀаца гъоркьехун вугесул бетӀералде дандбитӀи гьабизе кколин абун. Амма нехеца абуна, гъодинан шартӀ гьечӀо дандбитӀи гьабизе, шартӀ буго, гъол кӀияздаго гьоркьоб пардав букӀункӀутӀи, пардав букӀине бегьуларила. ويكره ارتفاع أحدهما على الآخر بلا حاجة ولو في المسجد. Нехеца абуна, цояв тӀадехун, цояв гъоркь вугонани, имам яги имамасда нахъвилълъарав чи, шартӀ бугин абун гъол кӀияздаго гьоркьоб пардав букӀункӀутӀи. Гьанже гъодинан цояв имам яги имамасда нахъвилълъарав чи гъодинан борхатаб бакӀалда чӀезе карагьатаб бугила щибниги хӀажат гьечӀогун. ХӀажат ккун гъоркь бакӀал цӀун, гъодинан тӀаде ине ккун, гъодинан хӀажат ккун батанани гьеб батӀийищ бугила. Амма щибниги хӀажатги гьечӀогун, имам яги имамасда нахъвилълъарав чи цояв цоясдаса гъорхатаб бакӀалдегун гъодинан как балагу чӀезе карагьатаб бугила, машкӀидалъухъ бугонигицин, машкӀидалда вугонигицин, гъодинан имам вукӀа, имамасда нахъвилълъарав чи вукӀа, цояв цоясдаса гъорхатаб бакӀалда щибниги хӀажат гьечӀогун чӀезе карагьатаб бугила, лъикӀа гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърилълъине, цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.